Alo, sorv yietv juqv mienh muoz. Nziex naaiv fai orn doz, Sơn Động Nguyễn, Bắc Giang Laengv, Aa Naamh Guoqv oc. Naaiv maaih camv dauh muoz-doic naaic gorngv yiem haaix naaiv, yie gorngv aengx nor liouh hiuv. Naaiv ih muonz yie aengx gorngv diuh loz-hnoi gouv an faaux naaiv yietv juqv mienh muoz haaix dauh hnamv muangx loz-hnoi gouv naaiv, buov nzormc nzoih muangx oc. Diuh gouv naaiv maaih norm mbuox gorngv dauh loz-maauh gapv dauh mienh nor. Naaiv gorngv loz-hnoi nor, maaih i hmuangv mienh dorng jaa daaih, nzungx duqv dauh dorn gapv dauh hlieqv. Hlo deix aqv, naaiv bun nor i dauh gu'nguaaz yiem biauv. Hnoi-hnoi nor i hmuangv guv faaux liangx joux gong. Naaiv nor dauh gu'nguaaz hlieqv naaiv haaix hnoi guv junc nyiemv maiv oix yiem biauv. Maiv zeiz maiv bun ninh mingh, mbatv ninh yiem biauv gapv naaiv domh nauz naaiv ninh guv junc yiem hnangv. Nor hnoi ninh nyiemv junc naaiv, ninh naaiv diex maac mingh joux liangx. Naaiv mingh liuz aqv, naaiv ninh junc gan nqaang mingh. Domh nauz naaiv yaac hnamv gorngv nor, youh nor muoc mingh, youh junc jaaix diex maac wuov nzunc. Naaiv gunv maiv mangc taux, bun ninh mingh dauh gu'nguaaz bieqc nor gimh mingh gan jienv naaic jauv, gorngv mingh junc diex maac mingh liangx nor, bun dauh domh loz-maauh tiux cuotv daaih horv mingh. Naaiv nor, loz-hnoi ninh mienh hlieqv dorn mun muonc naaiv guv juqv jienv lui-soux wuov nyungc gaaiv wuov jaax, mv maaih ei ih jaax gorngv juqv gau. Naaiv loz-maauh ninh guv jieqv duqv gorngv nor mienh hlieqv dorn naaiv juqv ga'soux aeqv nor, mienh haiz oix jorqv mingh uix hnangv ninh maiv nyanc naaiv. Naaiv dauh loz-maauh jorqv dongh muoz nor mbaengx ngaamh mingh. Dauh gu'nguaaz nyiemv nyiemv naaiv dauh loz-maauh maiv hiuv haaix joux. Zorqv deix naaic orv nyiemz naaic daaih nziuc nziuc bun dauh gu'nguaaz nyanc. Gu'nguaaz naaiv maiv nyanc guinx orv nyiemz naaiv, gaav nyanc bieqc panh nganx, orqc orqc luv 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 liuz naaiv kunx maiv nyiemv duqv. Naaiv yiem nor, naaiv dauh loz-maauh loz-hnoi naaiv nor maaih guv gorngv waac ei mienh ni, naaic gorngv hnangv nor, nyanc nqaai. Dauh gu'nguaaz mbuox gorngv, nyanc hnaangx. Naaiv dauh loz-maauh ninh gorngv aengx hnangv duqv ninh mingh lorz hnaangx. Mingh nor, gu'nyuoz naaiv wuov janc loz-hnoi naaiv gu'nyuoz gimh naaic, loz-maauh camv lorz maiv ih jaax. Naaiv buo naaiv mienh naaiv maiv camv ei ih jaax, yiem naaic gimh ndiev lauh lauh maaih i norm biauv, i buo norm biauv, yietc norm laangz maaih jiex norm biauv, maiv naaiv nduqc ganh yiem nzomc gunv maaih yiem naaic gimh ndiev. Mv zeiz nor, loz-maauh naaiv zuqc haaix dauh daix loz-maauh naaiv, loz-maauh ngaatc hnangv. Maiv naaiv loz-maauh gunv ngaatc naaiv. Naaiv loz-hnoi naaiv buo naaiv mienh zoux liangx wuov biauv, zoux nguaaiv gong, zoux ei haaix, loz-maauh naaiv yiem naaic gu'nyuoz gimh ninh gunv mangc buatc liuz. Naaiv hnoi gaav dauh gu'nguaaz gorngv oix nyanc hnaangx, naaiv dauh loz-maauh ninh buatc aqv, naaic mienh lauh lauh mingh gimh naaic, mingh zoux liangx naaic, dorh jienv hnaangx-biu mingh lungh aanx, bieqc naaic liuh mingh nyanc hnaangx bingx laangh, hopv wuom, lungh maanz ninh aengx cuotv liangx zoux. Naaiv dauh loz-maauh mingh orv, mingh taux nor mienh naaiv liuh nor, ninh yiem nor, mei nor gu'nyuoz liangh hin ninh mangc, ninh buatc mienh nyiex wuom, nyiex hnaangx-biu mingh an nor gu'nyuoz liuh aqv. Liuz naaiv cuotv naaic liangx mingh zoux gong lorqc. Dauh loz-maauh bieqc nor liangx mingh, nimc hnoi nor biu hnaangx-biu liouh nor nyanc lungh aanx nor nzuonx daaih, bun nor dauh gu'nguaaz nyanc. Naaiv dauh gu'nguaaz nyanc duqv, maiv nyanc duqv orv nyiemz. Naaiv ga'norm daav mingh naaiv guv hnoi-hnoi hnoi naaiv mingh nimc nor ninh hnaangx-biu hnangv. Naaic gimh naaiv camv liangx lorqc. Naaiv wuov dauh naaiv liangx, naaiv dauh naaiv liangx. Yietc hlih ninh mingh nimc yietc nzomc nzuonx daaih bun dauh gu'nguaaz gaux, dauh gu'nguaaz nyanc uix, dauh gu'nguaaz hu naaiv. Nor biauv loz-maauh naaiv maaih dauh loz-maauh maac, dauh lu maauh diex, dauh lu maauh dorn. Naaiv dauh gu'nguaaz ninh yiem gapv dauh lu maauh dorn siuv, yietc hnoi siuv naaic gu'nyuoz la'bieiv-ngaamh. Yiem yiem gau naaiv hu aqv. Naaiv hu deix aqv, naaiv dauh gu'nguaaz. Gorngv nor, nyanc orv maiv jeiz naaiv, maiv nyanc orv nyiemz. Ninh lu maauh gorngv hnangv haaix joux naaiv, gorngv aqv, mingh lorz douz daaih bun ninh. Naaiv naaic mingh ndiangx naaic nor guv guix douz, nor buov mbom naa lorqc, jouv juoqv nyanc naaic ndiangx. Lu maauh ninh guv mangc buonc, guv hiuv. Lu maauh mingh nimc naaiv douz daaih, bun naaiv dauh gu'nguaaz guix douz daaih, jiqv nor orv juoqc nyanc. Naaiv dauh gu'nguaaz aengx mangc buatc nor, ninh naaiv lui-houx naaiv nor, naaiv lui huv liaqv, mv jiex lui-soux, guv buatc nor gaaih soux nzueic. Dauh gu'nguaaz gorngv, ninh haiz oix juqv lui nzueic, maaih biangh maaih biouv ei naaiv, ninh haiz oix joux ei naaiv, oix soux-soux naaiv. Lu maauh mingh meih oc, meih buatc nor, mienh soux-soux nor, maaih norm song-biu lunh hnoi naaiv. Meih jaax gorngv dapv doic maiv nzengc. Norm song-biu biu jienv maaih hlim, maaih fei, maaih buic, maaih ndie soux-soux. Lu maauh aengx nimc hnoi nor naaiv song-biu daaih, bun naaiv dauh gu'nguaaz soux-soux, soux-soux naaiv haih soux aqv. Mangc ninh naaiv deix lui-huv soux daaih. Dauh gu'nguaaz gorngv ninh haiz oix longc ndie liouh lunh lui lunh houx juqv. Naaiv dauh lu maauh gorngv duqv ninh mingh lorz dauh lu maauh maac. Mingh canh-canh buatc nor lunh hnoi naaiv tin wuov ndatv ndie daaih wuov, nyiemc ni daaih wuov pui nor, dauh dauh nor. Dauh lu maauh nimc hnoi nor naaiv ndie mingh, daaih mingh bun dauh gu'nguaaz lunh lui houx juqv. Soi zungv mienh muoz oc. Naaiv dauh gu'nguaaz hu yiem yiem gau naaic gapv lu maauh, lu maauh uix hu daaih aqv. Taux maaih hnoi naaiv, maaih dauh mienh ninh mingh gimh. Mingh gimh naaiv nzaqc faaux nor jiex jorng mingh lorz orv mbuo nzunc wuov. Mingh faaux nor norm bieiv mbaix ngaaic mingh nyueiz nor, nzaaux nzuqc huv huv nzuqc haaix laangh nyueiz nor. Yaac mangc nyei nor ga'ndiev mbaengx ndiev. Ei naaic hnangv haaix duqv dauh mienh nyueiz naaic songx-songx. Nyueiz naaic la'bieiv jorng, uix fatv diuh nduqc dorn nor, wuom naaiv juv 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 biaux. Oix heuc gunv maiv heuc duqv, dauh mienh gunv maiv haiz, dauh mienh nyueiz naaiv songx-songx nyei, janx haiz wuom biaux hnangv, maiv haiz duqv haaix dauh heuc. Naaiv dauh mienh mingh gimh nor nzuonx daaih, mbuo gorngv, Ei, hnoi yie mingh gimh yie buatc maaih dauh jienv maaih dauh mienh sieqv dorn nyueiz nor songx-songx wuov gimh. Naaiv wuov dauh gorngv junh njoux wuov dauh, wuov dauh junh njoux wuov dauh, junh taux dauh hlieqv naaiv domh nauz naaiv wuov norm. Naaiv diex maac nor janx maiv maaih aqv nor, dauh gu'nguaaz mutv liuz naaiv, dauh hlieqv mutv liuz la'maauh gorngv mingh liuz naaiv, lorz mv buatc dauh hlieqv naaiv, guv butv baengc naaiv guv maiv jangh duqv gox naaiv guv mutv liuz aqv. Jaaix mv waanc nyei. Kể chuyện cổ tích cho mọi người nghe. Naaiv nor hnoi gaaih nor gorngv nor laangz naaiv ninh taux naaiv domh nauz naaiv, domh nauz mingh lorz buatc nor dauh mienh mingh gimh nor naaic gorngv, nor haiz gorngv nor, meih mingh gimh nor, meih mingh gimh nor gorngv buatc maaih dauh mienh hlieqv dorn nyueiz nor songx-songx ngaeqv. Naaiv nor dauh mienh mingh gimh mbuox gorngv aeqv, gorngv nor oix haaix. Naaiv dauh gorngv mbuox gorngv gan haaix gan haaix mingh nor. Naaiv faaux nor ndau mbaengx ngaaic mangc njiec wuov mbaengx ndiev naaiv buatc nor, maaih dauh mienh nyueiz nor la'bieiv jorng songx-songx naaic nduqc hin, nduqc dorn hin naaic nduqc nyuonh naaic nyungc nqaaqv wuom biaux muonc hnangv. Mv jeiz guv mv muangx haiz haaix dauh gorngv waac. Naaiv maaih dauh gorngv, Ov, nor naaiv yie naaiv mbuo lunx wuov zanc yie muoc maaih dauh muoc hungh muonc junc diex maac mingh liangx zoux gong, maiv hiuv dorngc jauv hleix hnangv nor yie mingh lorz korc buatc zuqc yie muoc meih. Naaiv nor dauh naaiv domh nauz mingh lorz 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 ei nor dauh mienh mbuox jauv nor. Aengx guv faaux norm mbaengx ngaaic mingh yietc mangc yietc maengx mbaengx ndiev jienv, gunv buatc maaih dauh mienh hlieqv nyei nor songx songx, maiv zeiz uix gu maiv jieqv duqv dauh aqv. Ninh samh hnyangx aqv, ninh hlo aqv. Mangc mangc maiv haaix haaix njiec deix norm mbaengx buatc hlang haic. Naaiv mangc mangc aqv, buatc naaic maaih diuh ndiangx jangx joux sie cie ngamv sunv cuotv nor ndaauv nor dauh hlieqv naaiv m'nqorngv ngaaic nor. Nor dauh naaiv domh nauz ziouc nyorng jienv ga'nor, diuh ndiangx cuotv taux nor ndaauv gaaiv mingh, mbaapv njiec diuh ndiangx mingh, suov nzamc nzueic njiec naaiv muoc naaiv guh hin mingh. Naaiv ninh songx songx ninh maiv hin daaih mangc, ninh nyaiv gorngv norqc bungx njaiv naaic. Ninh hemx gorngv, Deix norqc daaih hmatv jomc nqaai gunv bungx njaiv naaic, yie naaiv guh hin naaic, maiv hin mangc. Domh nauz aengx suov jiex wuom nzueic njiec, zuqc jangx naaic buo jaang mingh gunv maiv mangc gorngv nor ndorqc gorngv nor wuom nzueic haaix hlieqv ninh gunv gorngv nor hlieqv norqc njaiv hnangv. Ninh gorngv, Deix norqc daaih hmatv mingh haaix maiv mingh, janx yiem naaiv bungx njaiv guoqv hnangv. Kuaaiv gaaih norm daaih hlotv hlotv deix, aengx songx songx, maiv hin faaux mangc aqv. Gunv laaic norqc njaiv mv mangc ndorqc aqv. Naaiv domh nauz aengx suov nzauc wuom nzueic, guoqv jangx njiec naaiv buo ong naaiv daaih. Mangc buo ong naaic hleix wuom nzueic aqv, norm zuqc norqc njaiv. Aengx yietv ngorngv faaux buatc dauh mienh mbapv mbapv nor gu'nguaaic nor janx gunv maiv jieqv duqv. Meih naaic hleix haaix dauh? Meih ganh gan nzieqc naaiv daaih tengx yie gorngv waac. Nzie naaiv lungh maauh zorqv daaih yiem naaiv gimh ndiev, mbuo jiex hnyangx aqv, jien yiem duqv gorngv waac gapv haaix dauh mienh guiex. Meih deix dauh nauz mangc mangc maiv yie ganh haaix njiec deix hlang haic maiv gaamv nzopv. Aengx mangc buatc aqv, naaiv ndaaih-maengx naaic ndau gimh naaic buatc maaih hmei naaic. Naaiv nyorng bieqc nor ndiangx-gorn mingh, nyorng bieqc ndiangx-gorn mingh aengx nyorng mingh gaeqv piqv naaiv diuh hmei daaih, nyatv faaux nor ndiangx mingh, aengx bungx diuh hmei njiec gu'ndiev aengx hutv jienv, aengx gan diuh hmei njiec gu'ndiev mingh. Mingh taux nor, ndau nqaaiv nor, naaiv muoc nyei longc songx gorngv, gunv maiv gaengh jieqv duqv naaic. Maiv hiuv zuqc maiv zuqc gorngv, yie lungh hnoi yie maaih dauh muoc muonc hnangv, junc diex junc maac mingh liangx joux gong, maiv hiuv dorngc jauv haaix hli naaiv maiv lorz duqv buonc. Naaiv dauh naaiv muoc gorngv, O hli nzie, nzie naaiv wuov janc hungh muonc ngamv junc diex maac mingh joux gong. Naaiv lungh maauh zorqv yie daaih taux janc naaiv yiem naaiv gapv lungh maauh aqv. Naaiv domh nauz gorngv, Hnangv lungh maauh haiz gamh siex sung haiz gorngv taux lungh maauh. Lungh maauh mingh liuz lorz orv aqv, maiv youh. Naaiv domh nauz gorngv, Hnangv naaiv nzorng gapv yie muoz. Ninh gorngv, Ih jaax yie maiv gapv duqv domh nauz muoz. Naaiv yie hli lungh maauh nqox duqv luonh duqv i dauh gu'nguaaz dorn aqv. Naaiv ih jaax yie muoz naaiv lungh maauh ninh junc yie nqaang mingh ninh ngaatc yie. Naaiv domh nauz kuaaiv gamh siex nor. Naaiv domh nauz gorngv, Hnangv nor naaiv yie maaih ga'giux aqv. Muoc meih gunv yiem naaic ndiangx-hnoi yie dorh nzunc nqaaiv daaih bun muoc meih. Naaiv dauh domh nauz muoz naaiv muoz taux naaic ndaamv-jauv gimh naaic gaeqv jienv wuov hauh hlo dorh jienv muoz. Muoz mingh njiec nzuqv daaih jieqv duqv norm guih hlaa. Jieqv hlaa oc, yietc norm guih hlaa naaic muoqv naaic zuqc lomh dapv duqv naaiv lungh buoz juonh naaiv. Naaiv ndiangx-hnoi dorh jienv daaih, dorh jienv daaih taux bun naaiv muoc naaiv deix lungh maauh muoc biauv nor hnoi gunv mingh. Nor i buo hmuangx maac lungh maauh haaix hnoi gunv mingh gimh. Naaiv ninh daaih taux ninh njiec daaih. Ninh mbuox naaiv muoc gorngv, Naaiv yie dorh norm guih hlaa daaih aqv. Naaiv hnangv muoc meih yiem haaix ndau? Naaiv muoc aengx dorh ninh bieqc nor gu'nyuoz la'bieiv-ngaamh nor mingh. Mangc buatc naaiv muoc nor i dauh gu'nguaaz nor, maaih maengx ei mienh, maaih maengx ei lungh maauh. Ninh naaic mbuo gorngv nor, Ei haaix muoc meih zuqc longc lu maauh nqox gorngv. Hli nor janc maaih dauh lu maauh maac jorqv ninh nzuonx naaiv, uix ninh hu naaiv, kungx mingh nimc wuov hnangv biu bun ninh nyanc hnangv. Orv naaiv, mingh nimc mienh nyei douz nzuonx daaih naaiv, dongh nor guv guix douz naaiv, haaix zanc guv maaih douz naaiv, jiv orv nyanc. Naaiv maaih naaiv lu maauh nqox hli nor, i lu maauh maac lu maauh diex naaiv dorn. Wuov janc naaiv jorqv ninh nzuonx daaih naaiv, yietc hnoi ninh yiem biauv siuv ganh maaih dauh lu maauh dorn, nzomz nzoih hu daaih naaiv, longc nor dauh joux lu maauh nqox nor. Naaiv domh nauz gorngv nor naaiv, Maauh, lu maauh nzaqc jorqv mbiauz bun meih nyanc meih? Ninh gorngv, Mbiauz naaiv maiv gaengh buatc lu maauh jorqv haaix janc. Ninh maiv gaengh duqv nyanc mbiauz, dongh mbuov taux jaax ninh maiv duqv nyanc mbiauz guiex. Ninh domh nauz gorngv, Nor duqv aqv. Hnangv naaiv lungh hmuangx meih mbuox deix lu maauh gorngv, ndiangx hnoi naaiv mingh jorqv mbiauz bun meih nyanc oc. Naaiv naaiv guv hlaa, ninh hlaa naaiv ninh mv jorqv duqv jienv mbiauz. Mbuox ninh yietc ndiev domh hluong mingh jorqv. Naaiv horngh horngh maaih dauh naaiv yiem jienv guv hlaa jiemx naaic mba'domh, maaih dauh, maaih i dauh horngh horngh junc mbiauz daaih, mbiauz yietv bieqc naaiv, yietc bouh guiex mbuox ninh ei nor. Naaiv domh nauz zuqc muoz vorv gamh qiex yiem nor lauh dangh lu maauh buatc lorqc. Muoz liuz hitv dorn nor, lungh hmuangx nor deix lu maauh nzuonx daaih. Haiz nor jueih mienh cau. Naaic nor dauh mienh kieqv gorngv, Ih hnoi naaiv maaih haaix dauh mienh daaih bun naaiv biauv, naaiv haiz jueih mienh cau, jueih mienh cau nor. Naaiv nor dauh kieqv dauh, Ih hnoi hli yie nyei domh nauz daaih. Yie domh nauz gorngv dorh naaiv norm guih hlaa daaih bun nzie, liouh bun ndiangx hnoi mbuo mingh zorqv mbiauz bun nzie nyanc, yie haiz cei mbiauz haic, maiv duqv mbiauz nyanc haaix janc. Deix lu maauh gorngv, Hnangv nor ziouc nqaai maiv mbuox meih domh nauz guaix naaiv a'nzaaux naaic. Dauh hlieqv dauh gorngv, Yie domh nauz ninh maiv gaamv yiem naaiv oc. Mbuo naaic tengx lu maauh ninh gamh qiex, mbuo nyanc ninh nyei orv lorh. Deix lu maauh gorngv, Nzunc mbuo maiv nyanc ninh nyei orv. Mbuo nyei domh nauz nyei hli dorngx biauv mienh hnangv nyei. Nzunc mbuo jipv jaiv, nzunc mbuo doic, nzunc mbuo maiv nyanc nyei oc. Yietc ndiangx hnoi daaih naaiv mbuox ninh guaix naaiv, yiem naaiv a'nzaaux jiex hnoi, nzunc mbuo doic ninh. Naaiv nor dauh hlieqv gorngv, Aeqv, naaiv domh nauz daaih ninh ndaangc mbuox. Naaiv deix buo hmuangv lu maauh da'nqaang ndorm maiv din daaih mingh orv, mingh zorqv mbiauz nyiemv jienv norm guih hlaa. Naaiv dauh hlieqv mbuox gorngv, Zuqc njiec ndiev wuov domh hluong wuov, wuom domh ndu wuov hingx maaih mbiauz oc. Naaiv nduqc dorn nyei maiv maaih mbiauz hu. Buo hmuangv lu maauh dorh jienv norm guih hlaa mingh liuz zorqv mbiauz aqv. Naaiv ninh domh nauz zuqc daaih taux, daaih taux zuqc dorh jienv ninh nyei muoc. Nor i dauh ninh muoc nyei gu'nguaaz lu maauh dorn nor hongh muonc hnangv. Yietc dauh hopv dauh i domh nauz muoc dorh jienv mbiauz, mbiauz muoz taux biauv mingh, jouv hnaangx bun ninh nyei muoc nyanc liuz, bun ninh nyei muoc bieqc nor gin nor, nqomh gin nyei nor, lungh hnoi nor gorngv gin nor, ninh zoux coux mienh hlieqv soux nor, gan wuov biauv bung hingx bieqc duqv, yietc bung mv bieqc duqv nor nqomh gin nyei. Wuonx jienv nor, nyatv jienv gaengh nor, hiuv gorngv hitv dorn youh lu maauh daaih lorz wuov. Naaiv nor, buo hmuangv lu maauh zorqv oc, yietc hnoi nor hnangv horngh horngh mbiauz, yietc bieqc norm guih hlaa mingh. Naaiv yietv bouh mbiauz aengx cuotv hnoi mingh, yietc hnoi maiv zorqv duqv dauh mbiauz, sortv yietc zungv mienh muoz oc. Maiv zorqv duqv dauh mbiauz guiex. Naaiv zorqv zorqv taux lungh maanz aqv, lungh maanz hmuangx aqv. Nor norm guih hlaa daaih mingh yietc hnoi zoux ga'nor, hluong mingh ninh hli lunc cuotv daaih lorqc. Sortv hietv jienv muoz, lunc norm guih hlaa cuotv daaih. Cuotv duqv lunc mutv jiex diuh nzuqv naaic cuotv daaih. Nor hauh hu nzuqv nyei ga'naaiv ninh hli laic naaic nzuqv daaih mueiz naaic. Nor horngh horngh junc junc mbiauz jienv bun dauh mbiauz jienv, biaux jienv biu bieqc nor, diuh nzuqv laic laic nor jienv ciepv duqv dauh mbiauz aqv nor. Duqv dauh mbiauz aqv. Ninh nor gorngv duqv dauh mbiauz aqv. Ninh nzorng gorngv dauh nzuonx bun nor dauh gin-mienh hlieqv nyanc nor. Ninh dorh nor dauh mbiauz dangh gaanv nyei nzuonx daaih, maiv buatc liuz. Nor dauh gin-mienh hlieqv yaac maiv buatc liuz nor, i dauh lu-maauh dorn maauh fun nor. Ninh nor buo hmuangv lu-maauh. Dauh lu-maauh nqox ninh nyiemv jienv dauh mbiauz naaic buoz. Maaih ninh diex gapv ninh maac ziouc buo hmuangv nzomz nzoih gapv ninh hopv saau orv. Hopv saau lorz lorz nor, haiz nor saau ga'nor njiec taux ndiev lorz taux ndiev mienh laangz aqv. Ninh dauh lu-maauh nqox nor, ninh hiuv gorngv ninh nyei auv biaux nzuonx naaic mienh yiem lorz maiv yiem nor gec aqv. Ninh gapv ninh domh nauz nzuonx aqv. Ninh mbuox ninh lu-maauh diex lu-maauh maac gorngv, Nor ninh ih jaax diex maac muoz, ninh yie ganh mingh lorz yie nyei auv hnangv. Ninh diex maac maiv longc lorz. Ziepc buonc yie nyei auv jien ninh maiv faaux naaic jiex mbaengx-ngaamh yiem gapv buo aqv. Ninh yiem naaiv laangz gapv, mienh laangz gapv ninh biauv muoz-doic hnangv. Ninh diex maac gunv maiv buatc muoz, diex maac gunv maiv longc daaih lorz oc. Ninh mbuox ninh diex maac nor, nor i dauh lu-maauh diex lu-maauh maac huin muoz aqv. Ninh nor dauh lu-maauh nor dauh gin-mienh hlieqv nyei nqox nor, hnamv hnamv gueux norm biauv, hnamv hnamv gueux norm biauv, guv hnamv hnamv nor, taux nor laangz naaiv hlieqv camv nzunc mienh camv dauh ninh mienh cau giux junv lorqc. Maiv ei wuov janc mbuo gimh nzuonx nyei nor nduqc dauh ninh nyei domh nauz nyei mienh cau aengx gapv nor, ninh auv nyei gapv nor, i dauh lu-maauh gu'nguaaz maiv yiem. Hnamv hnamv norm hnamv norm hnamv taux norm ninh domh nauz nyei biauv nor aqv. Ninh haiz hnamv hnamv ga'naaiv kutv nqaang mingh. Lu-maauh haaix zanc ninh gunv hnamv kutv nqaang mingh lorz lapv naaic biauv diqc daanx aqv lorz ninh haih gapv hnamv biauv gaengh ndaangc naaic haaix dauh maiv buatc ninh lorz. Buatc nor ninh gunv ganh siec mienh jiex. Hnamv hnamv taux nor ndau norm soux nor, haiz o, ninh nyei auv gapv ninh i dauh gu'nguaaz naaic gu'nyuoz biauv ninh zuqc gueic yietc nor mingh nyiemv orv, nyiemv nyiemv, hatv ninh nyei auv gorngv, cuotv daaih muoz gapv ninh, muoz jiex mbaengx-ngaamh yiem. Ninh nor dauh gin-mienh hlieqv dau gorngv, Nzie muoz-jiex hnyangx yiem ninh jiex mbaengx-ngaamh hlo daaih aqv. Ninh lauh sung yiem maiv duqv nzuonx naaiv ndiev gin-mienh laangz nyei. Yie maiv yiem, yie maiv mingh yiem gapv meih oc. Ih jaax yie buatc, lorz duqv buatc yie nyei biauv, yie domh nauz naaiv nyei. Ih jaax yie yiem naaiv biauv gapv yie domh nauz, yie biauv mienh hnangv. Ninh dauh lu-maauh gorngv, Hnangv nor ziepc buonc meih maiv muoz nyei, meih ziouc gunv cuotv dangh naaiv bun yie mangc dangh meih nyei hmien. Dauh gin-mienh hlieqv nor ninh gorngv, Yie maiv cuotv oc. Yie cuotv ih dorn meih zoux duqv bun yie. Dauh lu-maauh nqox gorngv, Yie maiv zoux duqv bun meih oc. Yie, meih gorngv nyanc mbiauz, yie gorngv mingh zorqv mbiauz bun meih nyei. Jien meih dorh gu'nguaaz biaux nzuonx taux naaiv ndiev biauv daaih nyei. Ih nor nyei meih maiv cuotv jeiv baac maiv jeiv meih luiz norm buoz-nduqv ga'naaiv nqongh kutv cuotv bun yie nyei. Loz-hnoi biauv nor jieqv nqongc nyei, gunv luiz daaih norm buoz-nduqv cuotv la'nyungc gaav. Nyei nor dauh gin-mienh hlieqv nor, lu-maauh nyei auv nor, luiz norm buoz-nduqv ga'naaiv nqongh kutv cuotv. Nyei nor dauh lu-maauh nqox longc jienv buoz ziepc jienv ninh nyei auv nyei, buoz nyei norm buoz-nduqv. Ninh nyei maaih gieqv wuov gieqv buoz nanv dauh mbiauz wuov nyei. Ninh aengx dapv dauh mbiauz gan deix norm wuov nqongh kutv bieqc. Ninh mbuox nor ninh auv gorngv, Ih nor nyei jien meih maiv muoz yiem gapv yie nyei nor, meih haih nyanc mbiauz nyei naaiv, yie zorqv duqv dauh naaiv nzorng nyiemc mingh jouv nyanc aqv oc. Nyei meih maiv muoz yiem gapv yie nyei, Yie mingh yie daic aqv, daaih lungh maauh gorngv nor. Ninh nor, ninh auv ninh gorngv, Haiz maiv oix yiem gapv lungh maauh oc, maiv haaix dauh oix tuv naaiv lungh maauh aqv nor. Yiem nor gapv lungh maauh hlo daaih ninh nor, guv juqc tuv hnangv, hnamv gorngv maiv maaih njanc nzuonx duqv. Naaiv dauh lungh maauh jien gunv naaiv gengh kuv ndau naaiv, ei mbuo gorngv lauh lauh maaih norm domh la'bieiv jorng aqv. Daaih lungh maauh jien ninh gunv mingh ninh tiux ninh bitv jong mbuo gorngv bieqc naaic la'bieiv jorng mingh liuz naaiv king nor daic guaax nor. Daic guaax nor, ga'dangh nqaang ndorm biauv mienh haav hlen daaih. Cuotv naaic gengh kuv ndau buatc maaih dauh domh lungh maauh gouv daic nor, mangc buatc o naaic hli mbuo gorngv jong faaux norm la'bieiv jorng liuz naaiv king daic guaax naaic. Naaiv nor gorngv, naaiv domh nauz nor gorngv, O, naaiv dauh domh lungh maauh daic naaiv. Naaiv muoc daaih mangc naaiv muoc gorngv, O, naaic naaiv hli naaic dauh hli ninh naaiv lungh maauh nqox naaiv a'hmuangx daaih buatc gengh kuv ndau jiex juonc nyiemv nyiemv hatv hatv ninh, ninh gorngv ninh maiv muoz jiex mbaengx-ngaamh yiem aqv. Ninh lungh maauh nqox gorngv, Hnangv naaiv ninh mingh daic, cunv daaih mbiauz bun ninh ga'naaiv nqongh kutv dapv gan nqongh kutv bieqc. Ninh jipv daaih mbiauz, ninh lungh maauh nqox tiux mingh aqv. Gorngv daic ninh hnamv gorngv nor gorngv nor hnangv nor, njoux maiv daic, mv jiex nor, nor naaiv guv jien daic naaiv. Laangz mienh nor daaih mangc oc. Daaih mangc naaiv nor naaic laangz mienh nor guv buatc nor jien ninh nor ei dauh gu'nguaaz nor jien guv maaih maengx lungh maauh maaih maengx mienh nor. Naaiv nor gorngv aav naaic, cangx laangh daaih gorngv, haaix hli dorh mingh buov guangc. Laangz mienh aengx gorngv, Aiv, gorngv hnangv maiv buov. Naaic lungh maauh naaic guv maiv zuqc gorngv hnyouv doqc wuov, naaic ninh guv longc hnyouv jaiv. Naaic ninh hli daaih nimc dauh bun naaiv laangz, nimc duqv dauh bun naaiv laangz, ninh hlieqv mbuo mingh ninh uix hlo. Liuz aengx longc lungh maauh nqox naaic duqv maaih gu'nguaaz fun naaic mbuo laangz mienh ziouc mingh goix ndiangx daaih zoux zorqv norm guienh nzoih daaih dapv bieqc biopv ei biopv mienh mbuo. Naaiv jien laangz mienh guv zoux nor, biopv jienv daaih lungh maauh liuz naaiv nor, dauh gin mienh hlieqv nor longc lungh maauh naaiv yiem nor naaiv domh nauz naaiv biauv gapv nor i dauh lungh maauh dorn nor, ninh duqv daaih nor, yiem gau duqv jiex hnyangx nor deix i dauh lungh maauh dorn naaiv hlo haic, hlo deix aqv. Wuov zanc dauh nzuonx wuov naaiv hingx cuotv duqv naaiv hingx mv gengh lauh naaic zuqc hopv nzuonx. Naaiv hlo deix aqv. Naaiv nor ninh naaiv domh nauz ong haiz mbuo gorngv hlieqv mbuox gorngv, Gu'nguaaz fun aah, tengx domh nauz ong lorz seiv orv. Paan corc maaih seiv meih? I muoz gaav paan orv. Paan ninh naaiv domh nauz naaiv mbuo gorngv, haiz yietv mbieqc caetv dangh, wuov dauh yietv mbieqc caetv dangh, zoux ninh naaiv domh nauz haiz gamh nziev. Naaiv zanc maiv gaengh hiuv gorngv nor oix nyanc nyei. Liuz naaiv ninh domh nauz gorngv, Aiv, jien nor zoux mbieqc domh nauz gamh nziev haic, nzorng lorz seiv hnangv. Naaiv i muoz gaav aengx lorz paan, paan lorz lorz deix yietv mbieqc caetv dangh, yietv mbieqc caetv dangh nor zanc naaiv domh nauz buatc a'loz naaic la'biei zingh doh njiec zingh tutv mutv ih luic la'biei nor, nor naaiv mbieqc mbieqc nor maiv lungh maauh nor nyanc orv zuqc mbieqc hlutv la'biei hingc biei hingc nyanc haaix hnangv haaix nor nor. Naaiv domh nauz gorngv, Aiv, maiv zoux naaiv, jien, yie haiz gamh nziev haic, tov maiv lorz aqv, maiv lorz aqv. Maiv bun lorz seiv aqv. Da'nqaang hnoi, domh nauz aengx haiz mbuo gorngv hlieqv maiv jangx ninh gorngv youh nor mbieqc ninh mbuo gorngv aqv. Aengx gorngv, Gu'nguaaz fun ov, daaih gan domh nauz ong lorz seiv. I muoz gaav paan paan, wuov dauh yietv mbieqc ziux caetv dangh mutv luic la'biei. Naaiv dauh yietv mbieqc ziux caetv dangh, domh nauz, Ov, maiv zoux nguaaic nor aqv, maiv zoux domh nauz nor. Maiv lorz aqv, maiv lorz aqv, maiv longc, maiv lorz seiv aqv, bungx guangc aqv. Domh nauz naaiv orv ndaang haic, bun yie aengx mbieqc ziux. Domh nauz gorngv, Maiv mbieqc aqv. Muoz zoux nor yie haiz gamh nziev haic. Sortv yietc zungv mienh muoz oc. Naaiv dauh domh nauz hiuv loh, naaic hli nor juangv nor ninh diex juangv lungh maauh naaic, nor maiv juangv maaic. Gunv hlo gunv ei lungh maauh, gunv hlo gunv maiv ei mienh liaqc. Wuov zanc haaix jiex meih maengx ei mienh, ih jaax nyei mbuo maengx ei mienh gunv cuotv biei cuotv biei jienv mingh, ndongc naaiv nyaanh gormx biei aqv, maiv ei mienh lov, ei liuz lungh maauh lov. Naaiv deix domh nauz hnamv gaax lov, naaiv naaiv maiv haih joux ganh hnoi uix nor hlo naaiv gu'nyuoz biauv nor nor nyanc ninh nyei orv nyanc liuz, hitv dorn gaax nor ninh maac ninh orv, gunv nyanc nor maiv hiuv aqv. Ninh luonx naaiv, hitv dorn ninh nyanc liuz yietc laangz mienh nyei orv naaiv maiv hiuv ih haaix joux aqv. Domh nauz mbuox ninh muoc gorngv, ih dauh gu'nguaaz fun siuv kuv ndaau liuz mbuox ninh muoc gorngv, muoc meih, ih hnoi yie mbuox meih ei naaiv, naaiv ih dauh gu'nguaaz fun naaiv maiv liouh duqv nor yiem oc, buo naaiv. Nor naaiv muoz mangc gorx, a'hnoi taux ih hnoi tengx yie lorz seiv nor, mbieqc mutv ih luic yie naaiv la'bieiv naaiv, a'laauh mutv maengx muoz nqorngv la'bieiv naaiv aqv, mbopv baeqc cuotv daaih aqv. Lungh hnoi mienh naaiv la'bieiv maiv japv ei jaax liouh la'bieiv ndaauv lorqc. Naaiv ninh muoc mangc buatc guv jien, ninh muoc gorngv, hnangv domh nauz nyaanh gorngv ei haaix naaiv gorngv, ih jaax bangh jeiv nor jeiv muotc naaic, daix hnoi nor mingh hnangv. Maiv daix nor naaiv liouh nor nqaang hnoi nor hlo daaih naaiv binc domh mienh naaiv buo maiv joux duqv nqaai bun nor aqv. Ninh muoc haiz hiuv nor lungh maauh dorn nor juangv ninh diex naaiv nor aqv, mv jiex haiz ninh duqv daaih haiz hnyouv mun nyiemv. Nyiemv naaiv nauz gorngv, domh nauz guv hiuv gorngv nor, mueiz naaiv gu'nguaaz nor, mueiz jangx gungh, mueiz jangx hnyouv daaih naaiv mueiz hnyouv mun jeiv maiv jeiv. Naaiv mueiz mangc domh nauz naaiv mueiz gorngv naaiv, nor tengx domh nauz lorz seiv naaiv. Nor gorngv nor domh nauz naaiv orv ndaang naaiv, nor cei naaiv, nqaang hnoi nor hlo daaih naaiv buo hnangv haaix joux duqv hingh nor. Nor nyanc gaax, nor nyanc liuz buo i muoz nyanc liuz biauv mienh nyanc liuz cuotv wuov lomh laangz wetv, bangh muonc ziouc daix nor hnangv. Zorqv jienv daaih. Ninh muoc, mueic guv liouh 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 haiz hnyouv mun. Dau ninh domh nauz gorngv, nor ninh domh nauz haiz joux nqaai, joux ih haaix ninh domh nauz joux hnangv. Ov, nauz gau oc. Ninh domh nauz cuotv mingh i muoz gaaiv siuv nor kuv ndau, junc caa zorqv duqv dauh. Naaiv dorh bieqc daaih ndoh, nyatv jienv daaih liouh daix. Naaiv wuov dauh mangc buatc nor zorqv yuonx daaih ndoh, naaiv wuov dauh ziouc biaux lov, biauv daic cuotv naaic gimh mingh. Dauh domh nauz junc junc gau, maiv junc duqv kunx cung mi'aqv. Naaiv dingh nor maiv junc aqv. Naaiv domh nauz gorngv, mueiz naaic dauh fun mueiz yie maiv junc mueiz aqv. Maiv zeiz nqaang hnoi mueiz haaix zanc yie junc jaaix mueiz naaiv, yie maiv nyaangc mueiz oc. Ninh hin daaih ninh dau ninh domh nauz, domh nauz aac, yie mv gaav domh nauz, muoz domh nauz naaiv biauv yiem aqv. Yie yiem naaiv gimh, yie hoqc gorngv-bou, nqaang hnoi yie hlo daaih, yie muoz domh nauz ninh biauv yie borngz jaax gaav domh nauz. Ninh ziouc maiv gorngv ngaatc, ninh gorngv borngz jaax gaav ninh domh nauz hnangv. Ninh domh nauz yuonx nor gorngv haiz maiv junc maiv joux nqaai bun ninh, maiv zorqv duqv ninh aqv. Yuonx daaih yiem yiem gau, guiex camv hnyangx aqv lov nor janc naaiv. Ninh domh nauz maiv jangx taux gorngv nor maaih dauh fun cuotv nor gimh youh nqaang hnoi ninh hlo ninh nzuonx borngz jaax gapv lov. Naaiv nor muonz gaav ninh hlo binc domh lungh maauh aqv, ninh hnyangx gaav muonz gaav ninh nzuonx nor. Ninh nzuonx norm laangz daaih ninh hnomv hnomv gormx, ninh maiv jangx duqv haaix norm biauv liaqv. Hnomv hnomv gormx gau nor laangz maiv liuz lungh hnoi mienh naaiv, eix maiv zuqc yiem luqc norm biauv ei jaax bun naaiv yiem jiex 10 hnyangx maiv nzengc. Yiem norm jiex hnyangx huv liuz eix zoux deix norm ninh ga'naaiv. Maiv lorz duqv buatc ninh domh nauz ninh biauv, eix hnomv gunv maiv haih ninh domh nauz ninh saau aqv nor, camv hnyangx la'kuv liuz ninh domh nauz ninh saau gapv ninh maac ninh saau aqv. Hnomv hnomv maiv haiz ninh maac gapv ninh domh nauz ninh saau oc haaix norm biauv. Ninh bieqc nor gimh, ninh yiem gorqv nor gimh nor, dongc lingh. Gorngv dongc lingh hnangv, maiv zeiz dongc lingh guv ei naaic, lingh naaic giex naaic, janx nor heuc ruộng bậc thang naaic, nyungc gaav juqv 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 hnangv, maiv camv maiv oc. Biauv ndiev naaiv lingh, biauv hin naaiv lingh mbuo nzunc hnangv. Ninh yiem nor gimh hin, ninh bueix nor muonz gaav. Da'nqaang ndorm bueix nor gu'nyuoz gimh hnangv haaix yuqc. Mangc cuotv naaic gu'nyuoz dongh lingh naaiv mangc ndorqc ni. Mangc gu gu buatc maaih dauh mienh ndaam jienv dauh laih, kin jienv dauh ngongh, daaih taux nor lingh, buatc jorng nor ngongh ngaeqv lorqc, nyatv hmei ga'naaiv, ngongh jaang guiex, naaiv bun junc dauh ngongh laih lingh nor. Nor janx ninh mangc mangc buatc, aav, naaic se ninh nyei domh nauz orv, ninh jieqv duqv aqv. Jiex ninh domh nauz mv hiuv gorngv ninh bueix ninh gu'nyuoz gimh aqv. Soi zungv mienh muoz oc. Naaiv dauh domh nauz laih laih gau jangx lingh aqv. Guv ei buo laih lungh ndorm hitv lingh naaic laih jangx muoz nyanc hnaangx. Laih jangx nor lungh ndorm hitv lingh naaiv, ninh domh nauz bungx dauh ngongh aqv nor bun nyanc miev naaic lingh jaang, lingh hin nor naaic. Ninh domh nauz muoz, muoz nyanc hnaangx liuz naaiv, dauh lomh maauh juqc cuotv daaih, bitv gu'nyuoz gimh cuotv daaih naaic dauh ngongh gorngv, Aeqv, dauh ngongh aac, meih ziouc nqaai hnangv naaic naaiv hu kaux, maaih doix gorngv kaux ei naaic meih zuqc mingh gan naaic dauh mienh tor naaic laih laih lingh naaic. Meih maiv hiuv longc naaic doix gorngv, copv dauh mienh daic, sie ninh ziouc i kanx mi'aqv. Dauh lomh maauh mbuox dauh ngongh nor, dauh ngongh gorngv, Ho ho ho, meih buatc naaic dauh mienh ei naaic hnangv, ninh muonc naaic hnangv, maiv zeiz naaiv. Nor gorngv naaic aengx gangc m'zing mienh naaiv nor ninh cong-mengh orv, maaih ga'giux haic orv. Naaiv dauh lomh maauh gorngv, Mueiz naaic huv ong ong naaic, norm tin ong ong naaic dauh mienh naaiv maiv lomh duqv meih naaiv norm camv juic tengx meih gamh qiex ninh. Dauh ngongh gorngv, Yie maiv gamh qiex ninh nor, yie guv borngz naaiv kuaix ninh naaiv, yie guv borngz duqv hingh ninh lorh, maiv zeiz ti. Meih maiv hiuv laaix ninh cunx diuh hlaang bieqc naaiv yie nyei mbuic naaiv. Ninh yietv ndanc diuh hlaang ninh jien mun ga'naaiv mui jorng faaux, mun ga'naaiv jangh ngunx njiec naaiv diqc daanx naaic. Ga'daanh muic mbungv mun taux ndiev ga'kutc keng jienv mun nqingx mun nqingx deix jienv, janx gamh siex ninh ndanc yie hnangv mbiqv. Dauh lomh maauh gorngv, Mueiz naaic maiv ziouc nqaai duqv. Ei nor naaiv hitv dorn ninh daaih mueiz mbuox ninh gorngv, Nzie oix borngz jaax gaax mingh. Dauh ngongh gorngv, Mueiz borngz duqv hingh ninh laaix? Dauh lomh maauh gorngv, Mueiz mangc naaiv, nzie nyei ngiuv laic ei naaiv, nzie nyapv jiex ziux ninh daic, maeqv ninh ziouc jiex maengx cuotv daaih. Naaiv dauh ngongh gorngv, Aeqv, nor duqv. Nor naaiv hitv dorn yie juov ninh daaih yie ndaangc mbuox. Naaiv dauh lomh maauh potv daaih, bitv benx ndau gimh mingh, gaih guv bueix nor, juov lorqc. Naaiv hitv dorn naaiv, dauh mienh muoz nyanc jangx hnaangx. Nyanc jangx hnaangx naaiv, bungx ngongh nor naaiv aengx daaih mangc korv ninh naaiv ngongh liuz nor naaiv laih lingh naaiv zuqc faeqv wuom faeqv lorqc mangc wuom lorqc. Daaih taux naaiv dauh ngongh gorngv, heuc dauh mienh ziouc sai-diex nor gorngv, Sai-diex, am singx maaih dauh lomh maauh ninh gorngv huv yie. Ninh gorngv yie naaiv huv ong ong maaih doix gorngv naaiv laic, maiv hiuv kuaix daic. Sai-diex mueiz daaih qiev mueiz zoux i douc. Naaiv yie mbuox ninh gorngv, Sai-diex mueiz buatc muonc nyei naaic hnangv jeiz mienh song mengh camv ga'giux orv guai orv. Ninh gorngv, mbuox sai-diex mueiz gorngv nor ninh haiz oix borngz jaax gapv sai-diex mueiz. Ninh maaih ngiuv laic, ninh nyapv sai-diex mueiz daic, ninh maeqv mueiz zoux jiex hengx suotv. Naaiv dauh ngongh mbuox dauh mienh nor, dauh mienh mbuox gorngv, Hnangv ninh oix haaix nzorng heuc ninh daaih gorx. Dauh ngongh heuc dauh lomh maauh. Dauh lomh maauh gorngv, Yie sai-diex daaih, mv gorngv oix borngz jaax gapv ninh naaiv, mueiz nzorng daaih wuov. Patv dangh buatc dauh lomh maauh jien, domh lomh maauh gouv ong ong nor, cuotv daaih zuqc, ziouc dangh haeqv. Naaiv nor dauh mienh maiv gamh siex, dauh mienh gorngv, nor mbuo gorngv oix borngz jaax gapv nziev aeqv, ninh zuqc nqaeqv jienv nyaah, wuov ndaangc maengx gimh hin laamz jaax daaih nor nyaanh haeqv hingh. Dauh mienh gorngv, mbuo haaix borngz jaax gapv nziev gunv duqv, maiv zeiz ih hnoi yie mv gaengh borngz gapv mueiz, ndiangx hnoi yie hingh borngz gapv mueiz oc. Naaiv ndiangx hnoi naaiv yie borngz naaiv mueiz zuqc mbuox liuz naaic gimh ndiev maaih muoz-jiex dauh muoz-doic, muoz-jiex nzungc yiem naaic gimh ndiev mbuox liuz daaih liouh mangc yie borngz jaax gapv mueiz oc. Dauh maah gorngv duqv. Dauh mienh gorngv, eix nor naaiv ndiangx ndorm meih zuqc daaih youv oc. Yie juov meih oc. Dauh maah patv dangh mingh wuov, muoz nor gimh liouh mbuox nor gimh ndiev, muoz-jiex nzungc nguaaic ninh daaih liuz ndiangx hnoi daaih mangc nor ninh borngz jaax gapv nor, ninh domh nauz lov ninh jieqv duqv ninh domh nauz nor, mv zeiz ninh domh nauz ninh maiv jieqv duqv gorngv nor dauh la'maauh fun nor. Aa leiz ih jaax ninh cuotv liuz biei ninh maiv maaih maengx mienh, ei mienh ei lunx hnoi muonc aqv. Naaiv nauz muoz ga'geix hlo jien. Muoz naaiv zorqv naaic dauh laih naaic, ndongc hietv naaic, naaic mbuo zuqc jaengx bieqc naaic dauh laih ndiangx mingh liouh laih naaic, mborqv daaih gaav dorh muoz mingh. Buov gormx naaic daaih gaav hnangv maiv maaih buov gorngv liouh huqv duqv dauh la'maauh puqv ei. Ninh liouh jeiz gorngv gorngv wuov, liouh aqc nyueiz wuov hnangv. Naaiv lorz jangx norm hietv jueic, da'nqaang ndorm dauh la'maauh daaih youv oc. Daaih youv mbuox liuz gimh gaav dauh nor, ninh hingh buatc nor ninh domh nauz ndaam jienv norm ndaamx, gorngv norm ndaamx hnangv ninh ziouc nor hnangv maiv hniev. Meih bung naaiv ninh ndaam dauh laih naaiv, nor gorm maiv naaiv ninh zuqc ndaam maiv naaiv maiv nyiemc duqv maiv nzunc. Naaiv dapv gaav ndaam daaih. Naaiv meih bung naaiv ndaam nor hietv jueic dorh i diuh hlaang, guv ih kin jienv dauh ngongh daaih. Naaiv daaih taux naaiv, ninh mbuox dauh la'maauh gorngv, Yie gorngv daaih borngz jaax gapv mueiz, mv zeiz ih jaax yie mv gaengh borngz aqv. Yie hnyouv hlie haic, yie mv gaengh nyanc hnaangx nyei. Meih juov yie nyanc dangh dangh deix hnaangx nyei, yie hingx borngz gapv mueiz ong maiv duqv biaux aqv. Meih biaux nyei hliu meih gamh siex nzie, meih hingx biaux. Gamh siex mv borngz duqv hingh nzie nyei, meih hingx biaux oc. Naaiv dauh la'maauh haiz ninh ti maiv jiuc, maiv hluei, ninh hnamv gorngv ninh maiv hluei, ninh borngz hingh. Yie maiv biaux, meih gunv nyanc. Naaiv ninh nyopv ninh naaiv nor, ninh an ninh naaiv nor dauh laih yietc daaih. Ninh mbuox gorngv, Hnangv naaiv meih nyueiz faaux naaiv, yie dorh naaiv norm dum daaih meih nyueiz. Nduov dauh la'maauh nyueiz naaiv gorm maiv nyueiz duqv, dongh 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 nor. Naaiv ninh gorngv, Aiv, meih naaic dongh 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 naaic yie maiv hienx meih. Hitv dorn meih biaux mutv meih mv borngz gapv yie tengx, meih gamh qiex hluei zuqc meih. Meih ih jaax meih, dauh la'maauh gorngv, Yie haiz maiv nyueiz duqv. Meih naaiv dauh gaav. Gorngv, Hnangv meih maiv nyueiz naaic dauh gaav naaiv, meih nyueiz faaux wuov norm ndiangx-gorn mingh. Naaiv meih norm ndiangx-gorn oc nor, naaiv norm ndiangx-gorn naaiv ti fih ndaangc nor hnoi, la'maauh muoz liuz ninh zuqc nor ndiangx-nzungh nor gu'ndiev nor ninh zuqc goux jangx naaic ndiangx-nzungh ndiev naaic, ninh goux jangx kutv liouh ndiangx-hnoi ninh cunx hlang gorngv nor guiex ninh nduh la'maauh loh. Naaiv dauh la'maauh zuqc nyueiz faaux nor mingh maiv hiuv gorngv nor, naaiv domh nauz nduov naaiv. Nyueiz faaux mingh naaiv ninh gorngv naaiv dauh mienh nor, ti naaiv domh nauz nor gorngv, Maiv zeiz yie maiv hienx meih, hitv dorn meih biaux yie tengx. Meih naaic gamh siex maiv gaamv borngz gapv nzie nyei, gamh siex hluei nyei, meih biaux yie tengx. Hnangv yie zuqc nduh jienv meih yie hingh hienx. Naaiv dauh la'maauh gorngv nduh nduh. Ninh mingh ninh zorqv nor dauh la'maauh naaiv i jieqv zaux daaih nduh jienv bieqc naaic ndiangx-nzungh mi'aqv. Maaih diuh ninh nduh jienv nor i jieqv zaux bieqc ndiangx-hungh nzungh aqv. Hungh maaih diuh hlang. Ninh gorngv, Yie maiv qienx naaiv, yie aengx zuqc ndoh jienv meih nyei buoz yie hingx. Mangc diuh hlang ninh, ninh jauv daaih lungh maauh ninh buoz cuotv kuotv nqaang mingh, ninh ndoh jienv, ndoh jienv naaiv ninh aengx nzinc jienv ndoh gapv bieqc lungh maauh hlen mingh, jien maiv dongz duqv wuov, nyuoz dingv dingc nor. Ninh nyanc hnaangx ov, corc yietc zungv ninh mbuox. Nyanc jangx hnaangx naaiv ninh mbuox gorngv, Yie nyanc jangx hnaangx aqv. Yiem jienv hietv jueih daaih taux dauh lungh maauh ninh ndoh jienv nor, norm ndiangx-gorn nor, ninh gorngv, Ih jaax naaiv muoz mangc yie mborqv jaax oc. Gimh yietv zungv muoz-doic naaic, gimh ndiev daaih naaiv mangc yie mborqv jaax oc. Naaiv dauh lungh maauh gorngv, Meih gorngv nor mborqv jaax gapv yie naaiv, meih zuqc jaiv yie cuotv yie hingx mborqv duqv jaax gapv meih lorz, meih nyatv ndoh jienv yie naaiv, yie haiz mborqv duqv jaax gapv meih. Ninh maiv kuh ninh zuqc dorx longc naaiv hietv jueih dorx, dorx nauv nor, lungh maauh naaiv i gieqv jaux, dorx ga'naaiv hlen hlei mingh mbai muonc liuz, dauh lungh maauh haiz capv daic aqv nor, janc naaiv ninh hingx hnamv gorngv nyiemc nor korx. Naaiv domh nauz maiv jieqv duqv ninh. Domh nauz aac, domh nauz, meih yangh mborqv daic yie. Naaiv domh nauz guv hnoi naaiv dorx ninh hnangv, maiv kuh loh. Ninh haiz jienv nor mborqv nyanc daic aqv, ninh mun cung aqv. Ninh gorngv, Domh nauz, meih ziouc buon haiz mborqv daic yie, meih zuqc mborqv meih nqorngv hingx daic lorz, meih mborqv naaiv hlen hlei buo jaux haih daic duqv naaiv. Nor maaih nqaai nor dauh mienh yaac maiv hiuv gorngv nor zuqc mborqv meih nqorngv hingx daic naaic, kiepv naaic maiv jiex ki. Mborqv nor liuz ninh mun lauh lorz, ninh hingx hiuv mueiz lorz. Naaiv dauh mienh zuqc mborqv norm hietv jueih fai ninh naaic, m'nqorngv mingh mborqv taux daic. Naaiv nor gimh ga'naaiv naaiv ganh nor daaih mingh naaiv jien ganh qiex naaiv mienh nor, mienh naaiv nor jien ga'giux hu nor mborqv daic nor. Liuz nor, nor dauh lungh maauh aqv naaiv biaux liuz faaux gimh aqv mborqv. Maaih dauh ngongh naaiv jatv nor hnamv gorngv nor nor, jien a'hnoi dauh lungh maauh pangv gorngv nor ninh mborqv duqv hingh dauh mienh, bitv dauh mienh maeqv zoux jiex hengx cuotv daaih nor. Ih jaax aengx daic liuz naaic, naaiv dauh ngongh haiz kuh jatv, guv hnoi naaiv tiux faaux tiux njiec, tiux faaux tiux njiec. Naaiv naaic gimh kutv naaiv lingh naaiv ninh guv ei ih jaax janx nor heuc ruộng bậc thang wuov. Ninh mv zuqc gorngv nor baengh maiv nzengc. Tiux naaiv nor naaic lingh jaang kamx naaic, zingv bun nor giuv zingv ndorpc jong nor ndaangc dauh ngongh zingv nauv liuz liuz gu'nguaaic bung nyaah nor naaiv. Ih jaax naaic ngongh naaic gu'nguaaic bung maiv maaih nyaah naaic naaiv. Naaiv diuh gouv naaiv lungh hnoi haiz gorngv nor se nor oc naaiv. Taux naaiv naaiv liuz diuh gouv aqv naaiv. Yietc zungv mienh muoz oc, yiem lungh ndiev naaiv haaix dauh muangx haiz naaiv, muangx gu'haaix haiz doix lungh ndiev muoz-doic naaiv maiv oc. Corc yietc zungv mienh muoz oc.